ikaze nanone mu makuru akomeye arebana n'umutekano, politike, ubutabera ndetse na diplomasi, aho tugiye kwibanda ku matora yo mu gihugu cya Uganda. Yes, ni mu gihugu rero cya Uganda aho muri iyi minsi ya Mutarama mu mwaka wa 2026 nta kindi kiganiro kiri mu baturage ndetse no mu nzego zigiye zitandukanye usibye amatora y'umukuru w'igihugu ndetse n'ay'abadepite. Ni amatora ateganyijwe kuba kuri uyu wa kane tariki 15 Mutarama mu mwaka wa 2026. Aya matora aje mu gihe igihugu kimaze imyaka 40 yose kiyobowe na Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Ubu ngubu akaba ashaka manda ya 7 ahanganye n'umukandida utavuga rumwe n'ubutegetsi, uyu yitwa Robert Kyagulanyi uzwi ku izina rya Bobi Wine. Mu gihe ibikorwa byo kwiyamamaza byari bimaze gushyirwaho akadomo, ikigo cya leta gishinzwe itumanaho muri Uganda cyitwa UCC iki cyategetse kampani zose zitanga internet mu gihugu kuyikuraho burundu guhera saa 12 z'umugoroba kugeza igihe kitazwi. Mu ibaruwa yandikiwe izo kampani zategetswe kutongera gutanga serivisi za internet kugeza zibonye andi mabwiriza. Leta yavuze ko iki cyemezo cyafashwe mu rwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'amakuru atariyo, amakuru ayobya, ubujura bw'amajwi ndetse no guhamagarira urugomo bishobora guhungabanya umutekano w'igihugu cya Uganda. Ariko ku rundi ruhande abatavuga rumwe n'ubutegetsi bahise babyamaganira kure, bavuga ko ari uburyo bwo gukorera mu mwijima aho abaturage babura amakuru yigenga bityo bagasigara babona gusa amakuru agenwe na leta anyura mu bitangazamakuru byayo. Robert Kyagulanyi uzwi cyane nka Bobi Wine yatangaje ko ibi ari ibintu byateguwe kera, ngo kuko leta yari yaramaze kubitegura nk'uko byagenze mu matora nanone y'ubushize mu mwaka wa 2021 aho internet yakuweho nanone iminsi ine yose bikurikirwa n'imyigaragambyo ikomeye. Iyo myigaragambyo ikaba yarahitanye ubuzima bwa bamwe. Bobi Wine yakomeje gushishikariza abarwanashyaka be n'abashyigikiye impinduka gukoresha ubundi buryo bwose bushoboka bwo gutumanaho kugira ngo amakuru y'amatora atazazimira burundu. Mu itangazo ryo ku itariki 6 Mutarama mu mwaka wa 2026 ubutegetsi bwa Uganda bwabanje guhakana amakuru yavugaga ko internet izahagarikwa mu gihe cy'amatora. Cyabikoza ibikorwa byakurikiyeho byahise bigaragaza ibihabanye cyane n'iryo tangazo. Sosiyete ya Starlink iyi itanga internet ikoresheje ibyogajuru yahagaritse serivisi zayo muri Uganda nyuma y'uko leta ivuze ko ibikoresho byayo bitaha uburenganzira bwo gukorera muri icyo gihugu. Ibi byabaye nyuma y'uko umugaba mukuru w'ingabo General Muhoozi Kainerugaba atangaje ko Starlink itemerewe gukorera muri Uganda idafite uruhushya rwihariye. Perezida Yoweri Kaguta Museveni ubafite imyaka 81 yafashe ubutegetsi mu mwaka wa 1986 ni nyuma yo guhirika ubutegetsi bwariho. Abanya-Uganda barenga 3/4 bafite munsi y'imyaka 40, benshi muri bo nta wundi mu perezida bazi uretse Museveni. Mu gihe cy'ubutegetsi bwe igihugu cyagize ibihe by'amahoro n'iterambere, ariko nanone cyaranenzwe kubera gucisha make abatavuga rumwe n'ubutegetsi, gufunga abanyepolitike ndetse no guca intege inzego zigenga. Museveni yigeze kuvuga ko manda ntarengwa z'umukuru w'igihugu zidafite akamaro. Nyuma yaho hashyirwaho itegeko rimukuraho imyaka ntarengwa yo kwiyamamaza, ibintu benshi bafashe nk'umugambi wo kuyobora igihugu ubuzima bwe bwose. Ku rundi ruhande kandi hari Bobi Wine w'imyaka 43. Uyu yavuye mu muziki wa pop yinjira muri politike, akaba yarabaye ikimenyetso cy'impinduka cyane cyane mu rubyiruko. Yemereye abanya-Uganda impinduka mu miyoborere, mu bukungu, mu burenganzira bwa muntu ndetse no mu mikorere y'inzego z'umutekano, guhutazwa n'igipolisi ndetse n'itotezwa rya hato na hato. Go ahead. Kino kiberawo kitya ng'abantu tebamanyi. Abali mu bitundu abakulembeze
naddala abakulembeze abali mu komisiyo y'amatora ya Uganda yatangaje ko abanya-Uganda barenga miliyoni 21,600 bitezwe gutora. Bazatorera mu byumba by'itora birenga ibihumbi 50. Kuri ubu ngubu bikaba byaramaze gutegurwa. Ibikorwa byo kwiyamamaza byahagaritswe kuwa kabiri ku itariki 13 Mutarama mu mwaka wa 2026 nk'uko amategeko abiteganya. Kuri ubu ngubu umutekano wakajijwe mu gihugu hose. Igipolisi n'ingabo byamaze gushyirwa ahantu hose hashobora kwaduka imvururu. Umuyobozi w'igipolisi IGP Abbas Byakagaba yijeje abaturage umutekano, avuga ko ishimutwa n'itabwa muri yombi mu buryo bunyuranyije n'amategeko ndetse n'urugomo ari ibyaha kandi ko bitazihanganirwa. Mu rwego rwo gukurikirana aya matora, intumwa za AU, COMESA ndetse na IGAD ziyobowe na Goodluck Jonathan wahoze ari perezida wa Nigeria zamaze kugera muri Uganda. Izi ndorerezi zigizwe n'abantu 84 zaturutse mu bihugu byinshi bya Afurika birimo n'u Rwanda. Zizakurikira ifungurwa ry'ibiro by'itora, igikorwa cyo gutora, kubara amajwi ndetse no gutangaza ibyavuye mu matora. Guverinoma y'Ubwongereza ibinyujije muri FCDO yaburiye abaturage bayo n'abandi bakorera ingendo muri Uganda kwigengesera cyane, birinda ahahurira abantu benshi bari mu bikorwa bya politiki. Nubwo bimeze bityo, yavuze ko ubukerarugendo nka parike z'igihugu bukomeje kandi ko nta ngendo zafunzwe ku mugaragaro. Biteganyijwe ko ibyavuye mu matora bizatangazwa mu masaha 48 nyuma yo gutora. Mu gihugu hose ibyapa by'abakandida byari byuzuye imihanda ya Kampala n'ahandi hagiye hatandukanye. Ibyo byapa bigaragaza ko Uganda iri mu gihe gikomeye cy'amategeko yayo. Aya matora si uguhitamo perezida gusa, ahubwo ni uguhitamo icyerekezo cy'igihugu, aricyo gukomeza inzira imaze imyaka 40 cyangwa se gufungura urugi rw'impinduka abanya-Uganda benshi bifuza. Go ahead. Kino kibeerawo kitya ng'abantu tebamanyi? Abali mu bitundu abakulembeze. Naddala abakulembeze abali mu bitundu mu gavumenti ez'awakati. Every cadre must oppose this corruption. Buli muntu yenna Munnayuganda ateekwa okulwanyisa obulyake oba obuli bw'enguzi. Kada. Bakadde baffe naddala b'ekibiina kyaffe. Abasosodoti b'ekibiina kyaffe. Yes, should fight against corruption. Bateekwa okulwanyisa obuli bw'enguzi.